Esta planta limpia los pulmones, previene el cáncer, mejora la vista, baja la presión arterial y mantiene los huesos fuertes. Ayuda a combatir la tos seca y enfermedades pulmonares como bronquitis, catarros pulmonares crónicos y otros padecimientos. Es increíble lo que puede hacer en tu salud. Sean más que bienvenidos a un video más de este canal Remedios con Suheiri. Si te gusta cuidar tu salud, dale like al video, suscríbete a nuestro canal y activa todas las notificaciones para que siempre recibas todos nuestros videos. Es una planta rica en antioxidantes, vitaminas y minerales que proporciona diversos beneficios para la salud, ayudando a prevenir la anemia, reducir la presión arterial y mantener la salud de los ojos y la piel. Se trata del berro. También se conoce como berro de agua, crezón o mastuerzo, berro de fuente, berra y berraza. Como su nombre puede variar, dependiendo del lugar donde te encuentres, dime en los comentarios, ¿cómo le llaman a esta planta en tu país o ciudad? El berro es una planta muy rica en fibras naturales, además de ser un tratamiento natural alternativo para aliviar cuadros como la tos seca y bronquitis, por sus cualidades expectorantes. Comer berro nos aporta nutrientes que todos necesitamos para nuestro organismo. Contiene una gran cantidad de vitamina A, del grupo B, vitamina C, vitamina D y vitamina E. Por ello, es bueno para reforzar el sistema inmune y mejorar nuestra circulación. El berro es bueno porque también contiene una gran cantidad de minerales. Entre estos destaca el potasio, el yodo, el calcio, el zinc y el hierro. En este caso, protege nuestros huesos, mejora el crecimiento y también refuerza nuestro organismo porque lucha contra la anemia. Es súper efectivo y casi milagroso para ayudar a combatir la gripe, tos seca y enfermedades pulmonares como bronquitis, catarros pulmonares crónicos y otros padecimientos. Gracias a su acción expectorante que ayuda a expulsar la mucosidad de los pulmones. Además, su elevado contenido en vitamina C, B y A, así como de magnesio, potasio y cobre, ayuda a fortalecer el cuerpo y superar el cansancio y estrés. A su vez, las hojas de esta planta poseen propiedades diuréticas, digestivas y depurativas que se utilizan para ayudar al cuerpo a eliminar líquidos y toxinas del hígado, riñones y vías urinarias. También ayuda en la prevención de enfermedades cardíacas, ya que los altos niveles de luteína que se encuentran en esta planta pueden evitar el desarrollo de la enfermedad de las arterias coronarias y los ataques cardíacos. Mejora la digestión y ayuda a controlar el azúcar por ser rico en fibra. Favorece la pérdida de peso por ser bajo en calorías. Además de esto, podría tener potencial efecto anticancerígeno debido a la presencia de antioxidantes, fitoquímicos y de una sustancia llamada glucosinolato. Estos compuestos protegen las células del organismo del daño celular. Los berros ayudan a combatir la gota o ácido úrico. Previenen la formación de piedra en los riñones y vesícula. A continuación te mostraremos 2 remedios caseros a base de berro para cuidar tu salud. Recuerda compartir el video para que ayudes a otros que lo necesitan. Número 1. Jugo para limpiar los pulmones. Este jugo puede ser utilizado durante el tratamiento de enfermedades del sistema respiratorio como la tos, bronquitis y asma. Ingredientes: 2 ramos de berro, el zumo de una naranja, una cucharadita de miel, un vaso de agua. Modo de preparación: cortar el berro en pequeños trozos,
Extraer el zumo de la naranja. Agregar todos los ingredientes a la licuadora. Y licuar hasta que la mezcla esté homogénea. Sirve. Y debes consumir 3 veces al día. Número 2. Infusión de berro. Esta infusión debe ser consumida de 2 a 3 veces por día, preferiblemente tibia, para ayudar también a la eliminación de las secreciones de las vías respiratorias. Ingredientes: media taza de hojas y tallos de berro, una cucharada de miel, 100 mililitros de agua. Modo de preparación: lo primero que debes hacer es colocar el agua y cuando hierva, apague el fuego, agregue el berro y tape. Recuerda decirme desde qué lugar ves nuestros videos para saludarte en los comentarios. Deje la mezcla reposar durante 15 minutos. Luego debes colar y endulzar con miel. Debes beber tibio. Contraindicaciones. Es importante recordar que el consumo excesivo de berro puede aumentar el riesgo de abortos, así como irritación en el estómago y en las vías urinarias, estando contraindicado para las mujeres al inicio del embarazo y en personas con gastritis. Asimismo, personas con problemas de coagulación sanguínea que tomen anticoagulantes como la warfarina, por ejemplo, también deben evitarlo. Dime en los comentarios cuál de estos 2 remedios te ha gustado más. Esperamos que esta información le haya sido de gran ayuda. Si llegaste hasta aquí, déjame un comentario con el emoji de un corazón para saber que viste el video completo. Y si quieres seguir viendo videos de salud, suscríbete a este canal y activa la campanita para que seas el primero en ver nuestros nuevos videos. A continuación, te dejamos unos videos relacionados que pueden ser de tu interés. Nos vemos en el próximo video.